Rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian halaman 14 adab. Maka sepantasnya bagi Abdul Ali menyenangi perkara-perkara yang mulia seperti ilmu dan makrifah, atau seperti martabat atau wilayah dan lainnya. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha yuhibbu ma'aliyal umuri wa ashrafaha wa yakrahu safasifaha. Maka sepantasnya adab, maka sepantasnya bagi Abdul Ali. Nggih. Sepantasnya itu di dalam kitab bahasa Arab namanya yambagi. Yambagi itu di dalam kitab pulang maknanya dua. Bisa makna yajibu, bisa maknanya yusannu. Bisa makna wajib, bisa makna sunat. Cuma ada nal maratib, paling rendah martabat yang bagi itu sepantasnya itu adalah sunat. Nggih, sunat itu adnal maratibnya. Cuma bisa juga maknanya a'lal maratib, berarti wajib. Jadi maka sepantasnya bagi Abdul Ali, mudahan kita Abdul Ali. Kita nih hamba Al-Ali, Allah yang maha tinggi. Nah, jadi kita nih namanya Abdul Ali namanya. Apa adab kita? Adab kita takhalluq bi akhlaqillahnya nah. Menyenangi perkara-perkara yang mulia. Jadi perkara-perkara yang bagus, perkara-perkara yang mulia itu kita senangi, kita katujui. Gitu tak? Baik itu fil aqwal, baik itu fil af'al, baik itu fil ahwal, anu ma'aliyal umur dah. Nggih, baik itu pemuntungan, baik itu gawian, baik itu kelakuan akhlak. Nggih, katuju yang bagus-bagus, muntung nang bagus-bagus, kelakuan nang bagus-bagus, perhatian akhlak yang bagus-bagus. Itu namanya Abdul Ali namanya. Nggih, hamba orang nang tinggi. Jadi bagusakan pemuntungan, bagusakan gawian, bagusakan kelakuan akhlak budi pekerti. Nah, contoh di sini termasuk perkara yang bagus adalah ilmu dan ma'rifah. Jadi ilmu dan ma'rifah. Jadi mudahan kita katuju nuntut ilmu. Man lam, ujar ulama, man lam yuhibbal ilma la khaira fihi. Siapa orang yang kada katuju lawan ilmu, kada katuju berdengar, kada katuju hadir ke majelis ilmu, tiring ha di diri orang itu la khaira fihi, kada ada kebaikan pada dirinya, kada ada kebaikan di dirinya. Oleh karena itu hadis Nabi kita Muhammad, may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Siapa orang yang dikehendaki Allah, lelaki ka bibini ka khairan katsiran, tanwin li taksir, khairan aziman, tanwin li ta'zim. Jawabnya may yuridillah yufaqihu fid din. Allah katujuakan hadir ke majelis ilmu, Allah katujuakan mengamalkan ilmu. Nah, jadi orang yang dikehendaki Allah itu sama itu. Itu tak. Ada lagi di Quran tuh apa tak? Nang la asma'ahum jar. Ada di Quran itu tak? Lau alimakah? Lau alimallahu fihim khairan. Lau jika alimallahu fihim khairan. Di dalam tafsir alima itu bermakna arada, supaya antara Quran dengan hadis tanasub.
ada hubungannya. Lau seandainya, jika alimallahu fihim khairan, mengetahui Allah, maksudnya menghendaki Allah, itu namanya zikrul sabab wa iradatul musabab. Mengapa orang tuh jadi hendak? Orang tuh jadi hendak gara-gara tahu. Jadi si tahu itu maulah hendak. Jadi alima bimakna arada, ilmu bimakna iradat. Lau alimallahu fihim khairan, jikalau Allah mengetahui, yakni menghendaki, fihim pada orang-orang kafir, khairan katsiran, khairan aziman, la asma'ahum, Allah pasti memperdengarkan akan mereka orang kafir itu akan kalamnya Nabi kita Muhammad, akan kalamnya Allah, yakni Al-Quran. Sayangnya bepicik telinga, sayangnya ikrat bejauh, orang di tangannya jauh, ya kalah nya bepicik telinga. Nah itu tuh mengapa jadi ilmu kada masuk ke dalam hati, lalu kada iradat kebaikan. Jadi oleh karena itu Qurannya sudah ada, lau alimallahu fihim khairan la asma'ahum, jikalau Allah menghendaki pada mereka orang kafir kebaikan nang banyak, kebaikan yang besar, yakni iman, la asma'ahum, niscaya Allah memperdengarkan akan mereka akan Al-Quran. Mudahan ketujuh berdangan hadis Nabi kita Muhammad, mayyuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Siapa orang lalaki ka bini-bini kanang dikehendaki Allah khairan akan kebaikan yang banyak, khairai dunia wal akhirah, kebaikan dunia akhirat, yufaqihu fiddin, Allah katujuakan hadir ke majelis ilmu. Nah, jadi mudahan kita katuju ilmu. Ujar ulama ulang, Qurannya ada, hadisnya ada, perkataan ulama ada, man lam yuhibbal ilma la khaira fih. Orang yang kada katuju berdengar ilmu, orang yang kada katuju hadir ke majelis ilmu, itu tidak ada kebaikan di dirinya. Mengapa geram? Karena tidak ada ilmu, tidak ada kebaikan. Ya kah? Man la ilmalah itu man la khairalah. Orang yang tidak ada ilmu, orang itu tidak ada kebaikan di dirinya. Jadi oleh karena itu mudahan kita ditanamkan di hati kita dan anak cucu kita, mudahan ketujuh hadir ke majelis ilmu. Jadi ilmu makrifah, apalagi ilmunya ilmu makrifah, abah guru sekumpul beistilah menulis maulah ngaran darul makrifah. Ya kalau bentang darul makrifah. Darul Ma'rifah itu rumah mengenal Allah. Kepingin kita awaludin ma'rifatullah. Jadi ilmu itu termasuk ma'aliyal umur, buntung ay ma'aliyal umur. Oleh karena itu jangan kada musyawarah. Ya kala mengaji musyawarah, lawan kuitan, lawan paguruan, nggih musyawarah, istikharah lawan Tuhan. Terkadang kita bingung memilih guru yang mana, kitab yang mana, majelis yang mana. Kitab tuh bagus saya berataan, guru tuh bagus saya berataan, majelis ilmu tuh bagus saya berataan. Yang penting ahli sunnah wal jamaah. Ya, cuma pertanyaan cocok kada cocoknya aja bagi kita. Otaknya nih. Ya kalah di sini Jurumiyah, di sini Qatar, di sini Ibnu Aqil. Ini belajar nahu ketiganya nah baik kayak bagus saya ketiganya siapa madakan kada bagus, cuma paslah lawan seorang seorang kada pernah belajar nahu langsung Ibnu Aqil ya nang tahiring kupiah ta kawakal sambil beruku jaran ya ta seberataan bagus saya, kitabnya bagus, gurunya bagus, majelisnya bagus, paling tanasuk cucuk kada cucuk munasabahnya ke kita. Itu aja. Nah itu aja. Nah jadi oleh karena itu jangan kada musyawarah perkara dunia aja musyawarah, apalagi perkara akhirat.
masalah gawi ulun ni guru bagus apa usaha. Nah, masalah cari duit aja musyawarah, kok masalah ilmu kada musyawarah. Ya nang di kitab Ta'limul Muta'alim tuh. Jadi Imam Bukhari menjadi Amirul Mukminin fil hadis, pemimpin orang-orang alim di dalam ilmu hadis, itu berkat Sidin minta pendapat lawan guru Sidin. Ikam Muhammad bin Ismail nih. Ikam Muhammad kuati hadis. Aku melihat ikam ada bakat ikam di hadis. Inggih tahan aja nang ini aja dikuati. Inggih pun lawan paguruan, dasar Sidin ahli hadis. Siapa tuh? Imam Bukhari. Nah, dinteta. Cuma sabar. Ilmu ini kan perkara tinggi. Sesuatu yang tinggi pasti didaki. Ada namanya Aqabatul Ilim. Buka kitab Minhajul Abidin. Bahkan Aqabatul Ula itu Aqabatul Ilim. Aqabah Saniyah hanya Aqabah Taubat. Coba buka di dalam kitab Minhajul Abidin susunan Imam Al-Ghazali, ada Aqabatul Ilim. Aqabatul Ilim itu artinya rintangan, gugunungan ilmu. Nuntut ilmu ini kadang nang kada kegampangan bu untung ay. Untuk ujiannya ganal banget ujiannya. Ada orang tuh diuji lawan ekonomi bu untung ay. Ya kala kuitan garing. Ada kegampangan kuitan meninggal. Anak berpikir ampe aja tuh sekolah tak? Ulun ada bisi kawan nih sekadar memberi wejengan irsadul ustad nih supaya himmah aliyah timbul di hati. Semangat belajar tuh harus ada, jangan hilang, karena bala yang paling besar bagi santri bukan kehilangan sandal. Ya kah? Itu masih ringan-ringannya gitu tak? Bala yang paling ganal bagi pondokan kehilangan himmah semangat belajar. Hati ini mudah kayak anak bulik, anak ampih, kulir kada turun. Nah itu tuh bala tuh bala. Mudahan diberi himmah aliyah. Nah disinilah penting irsadul ustad. Ada bisi kawan, inya orang susah, abahnya orang susah, mamanya orang susah. Abahnya mayu nukar beres gen bu untung ay sehari-hari. Mamanya beunjun. Jadi mamanya beunjun mencari iwak pamakan. Abahnya membilupah macangan nukar beres. Anak nih kepingin sekolah, cuma duitnya kadada. Bimadza alim tak? Mengapa engkau jadi alim? Bi abin ganiin. Abah mau ongkosi. Munya kadada mau ongkosi di mapa? Ya kalau bi abin ganiin. Abah nang mau ongkosi, mama mau ongkosi, paman mau ongkosi, desanak mau ongkosi. Mudahan kuitan murah rezeki. Mudahan sidin sihat panjang umur. Nah, didata. Cuma semangatnya ada. Napa semangatnya? Inya bu untungai begawi setahun. Begawi bang membilupah setahun. Duit tuh ditabungnya. Tak kumpul duit setahun. Kawin nggak? Kada kawin. Masuk pesantren, masuk pondok. Duit setahun begawi itu bu untungnya mayu inya mengaji 2 tahun. Mengayunya mengaji 2 tahun. Ingin kitab bejuri ampihnya. Habis duit sudah. Habis senjata. Habis piluru. Ya kalau habis pikaras. Istirahatnya minta izin pulang. Guru minta izin istirahat. Apa punya istirahat aja guru ay. Nah apa aja guru istirahat pang. Supan juga pada ada duit lah nang menutupi khususiyat nih, menutupi kesusahan. Ya kalau ijatu sibka hasasatun fatajammal ay fatahammal. Istirahatnya begawi pulang setahun, tak kumpul pulang duit patrah atau setahun tak masuk pulang inya pondok menyambung pulang paknya tak minta 2 tahun pulang kawa tamat pesantren. Wah ini jadi orang alim untung ay.
Wah ini jadi guru buntungnya. Jadi jangan patah halar. Ya kalau mun abah garing, jangan patah halar munya kuitan meninggal. Paham buntong lah. Mudahan murah rezeki. Orang nuntut ilmu nih yang penting yakin aja, insya Allah hidup ya, ada aja lorongnya, ada aja lorongnya. Nah ada sama itu tuh buntong lah. Inya hendak mengaji tuh kan, ada ekonomi. Ada juga buntungnya ekonominya bagus, utaknya kada bagus. Beri maras kan, orang dereba-derebanya derena han manga ikam, apalagi maitihi Arab gundul toh kaya. Nah ini pang ulun senang-senangnya nih nang pondokan-pondokan munya bulik ke kampung. Nggih, jangan disembunyiakan ilmu lawan kakanakan. Kada nang melajari nang tuha tau, melajari tuha kan kalajuan. Paham bentang? Berangai melajari alif beta, melajari nang parukunan, nggih melajari rukun Islam 5 perkara pertama. Dinten melajari nang nama malaikat. Ya kalau untunglah nama nabi parukunan. Kalau ternyata lajari alif bata, baca Quran, menulis Quran. Jadi punya bisa nginto dilajari cara sembahyang, doa sembahyang, ganol pahalanya. Hendak melajari orang tua kalajuan. Kada tuh jur pandir ulun. Kaina hanyar lajari nang bebuhan nang al kalamu, daraba. Jadi kita nih mau ulah sulam, tahu sulam? Nggih, sulamul ma'had, sulamul ilmi. Jadi tangga kita. Jadi kekanakan di kampung kita ketika inya masuk pesantren, masuk pondok, insya Allah kekanakan di kampung kita ranking 1 berataan. Pintar-pintar berataan. Dada nang ibah masuk bulik tuh dada. Karena inya sudah ada bisi muda. Ulun sebelum masuk pondok arwah kai, Melayunya belajar, tasrifannya belajar, jurumiyahnya belajar. Jadi ketika masuk pondok itu kada terlalu kada terlalu asing. Cobaanlah sekolah SD, kada pernah belajar apa ngarannya ekstrakurikuler apa ngarannya yang sampingannya itu kada belajar sesampingannya ke Muraatul Lughah sponsor sejam pagi, sejam tengah hari, sejam sore kada belajar masuk langsung pesantren nang bakurung maitihi Arab gundul nang kuitan nang belum lagi sampai ke rumahnya ada di pelatar utaknya ulang ada tahan beri maras kam ujian mengaji nih ya Allah ada nang duitnya kada tahan ada utaknya nang kada tahan ada juga nang kada tahan perasaan ini apa ngarannya psikologis kejiwaan kita menangis. Nah dinta yang lucunya tuh yang kada tahan bukan anaknya, mamanya kuitannya kada tahan karena datang hari-hari mah ilangi anaknya karena ramian di pesantren main bola soalnya main badminton segala macam-macam dinta mamanya menangis terus karena menangis dinta jadi jarang nang kuitan laki kadina aja dah bulik barang dulu genalakan sanawihakan SMP-akan keanuman mamanya nang menggenang jadi bebiniannya mau nyemaatar anak ke pesantren jangan menangis di hadapan anak jangan menangis diarit itu madaha matanya habang banget tetap pisah lawan anak nang tercinta tersayang macam-macam tak tadi arit kita nih bisa anak jiwa bisa juga memondok jadi maaf yang dasar beneran
wah hati ini rasa pecah inta kakanakan yuk isdi ditimbai ke pesantren, ditimbai ke dibuang nggak bahasa kasarnya dinta bah bian inta salahnya mamanya ditahan dipadahi dia jangan menangis, tetap menangis kada kawai bebinian tuh mata lah para kelon lautan nya dinta nah menangis dinta abahnya tahan barit sudah nang jauh dah hanya menangis saja pintu ulun maatar anak ulun dia ini tuh waktu memondok pintu ulun arit pantang lelaki menangis sekalinya sudah jauh beli titikan lagi punya mata juga dinta cuma mahirai sudah jadi sama itu buntunglah sabar buntunglah mahrul ilmi sabrun ujar Ibnu Hisam jujuran ilmu tuh sabar kada mau kada sabar lakat lakina min saparina hadza nasaba mengaji inilah apa ujian mental ya kala tapi sah kuitan tapi sah kampung halaman minta kada ada lagi diisi HP disita orang diambil orang di rumah weh dari bangun guring sampai ke guring-guring HP jadi tangan minta masuk pesantren parah sebenarnya dinta sabar mudahan jadi orang berilmu amin ya Allah. Nah sama itu buntunglah dinta atau seperti martabat atau wilayah boleh ya di dalam kitab Ta'limul Muta'alim tuh Allahumma tuh ya Allah naam inggih pun boleh orang itu menuntut ilmu niatan pangkat boleh cuma niatannya satu hendak menghidupkan agamanya Nabi kita Muhammad hendak amar ma'ruf nahi mungkar karena dengan pangkat ini kan sama orang diisi angin ya Allah ada kalau pengendali angin tahu juga kah pengendali angin itu apa kah nah dinta bentongnya jadi duit tuh angin pangkat tuh angin terkenal tuh angin paham angin yuk bisa menggunakan munya kada bisa menggunakan kita nang tumbang munya kita bisa menggunakan orang nyaman karena munya kada ada kipas angin panas orang ya kalau mudahan pangkat kita maulah orang nyaman dengan duit kita orang maulah nyaman kita keluarga kita orang ya kalau buantang nah dinta jadi pangkatnya kah hartanya kah ya kalau jadi ahun mubarak jadi keberkahan bagi seorang dan keluarga seorang dan orang lain mudahan kita sama itu amin bukan dilarang silakan ya Allah nya seikong ada jadi nyaman banget menjadi akan yang lain ini jadi seikong keluarga ini jadi jadi kepala apa kah ya Allah anak kemanakan anak keluarga nyaman jadian nya sudah ada yang jadi paham kan ini kada nepotisme kada KKN kada korupsi kolusi nepotisme kada itu memang haknya al-badal itu jinsun min mubdal minhu badal itu harus jenis daripada mubdal minhu oleh karena itu wajib dibaca nasab makamal kaumu ila himaran karena himar itu keledai kada sejenis dengan kaum itu manusia maka wujubun nasab jadi istisna kada boleh dibaca rafa kada boleh lain sama ini makamal kaumu ila zaidan ila zaidun boleh dibaca nasab jadi istisna boleh dibaca rafa jadi badal karena zaid itu jenis manusia berarti dalil al badal jinsun al badal itu jinsun min mubdal minhu
Itu bukan nepotisme, memang haknya sama itu nih Bapak. Haknya. Kuitannya kalau merintis, abahnya kalau merintis, ya kalau jadi lalu anaknya, keluarganya atau orang yang dekat dengan inya atau orang yang inya suka lalu inya angkat, terserah inya Jadi oleh karena itu harus sama itu. Mudahan sekolah buntung lah. Niatan hati hendak mengangkat derajat keluarga. Ya kalau mudahan berilmu. Kada papa mau unting martabat. Niatan hati dengan martabat kawa amar ma'ruf nahi mungkar, dengan martabat kawa mengipasi orang. Boleh? Apa dak boleh? Memang sama itu juga. Khairunas ampa ohom binas. Mudahan kita bermanfaat. Amin. Atau wilayah tuh baik itu wilayah duniawiyah atau wilayah itu ukhrawiyah. Boleh. Mudahan jadi wali. Kita berdoa bertanah hadir di sini. Mudahan dilantik jadi wali. Boleh ya, karena babul wilayah maftuhun ila yaumil kiamah. Pintu kawalian itu terbuka sampai hari kiamat. Dan yang masuk ke pintu wali itu kada pasti rijal, bebinian gen bisa masuk. Lain nubuah, an-nubuah itu muglakun binubuwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. La nabiyya ba'di, tidak ada lagi nabi setelah aku jadi Nabi Muhammad. Itu tak. Dan bebinian pun kada ada yang jadi nabi. Ada. Nah, jadi oleh karena itu kalau wilayah ada, cuma ulun lihat di dalam kitab Kifayatul Awam, cuma di dalamnya syarat jadi wali itu 4. Syarat jadi wali 4. Nah, jadi ada anak jadi wali itu untungnya. Berarti kau mendaftar lah. Nah lain itu sekolah mendaftar itu tak. Orang jadi wali itu coba pian lihat di dalam kitab Kifayatul Awam tuh, di dalam tuh ada bahan syaratnya. Di antaranya orang itu harus alim syariat. Ya Allah, munyak syariat kada beres bepadah wali ampi sembahyang beludah di masjid lain wali gitu. Ya Allah, apalagi anak orang betianan itu wali singkai. Ada kalau kisah behari wali singkai bisa menyingkai sekalinya. Naujubillah min. Mudahan dijaga akan Allah daripada fitnah-fitnah nang kada bagus. Mudahan mahfuz. Mudahan kita dijaga akan Tuhan. Amin ya Allah. Mudahan kita dijaga akan Allah. Amin ya Allah. Jadi alim syariat. Ya kebentang. Kemudian orangnya pulang alim hakikat pulang. Ya Allah. Jahirnya alim, batinnya alim. Dan orangnya pulang, orangnya takwa, mengamalkan lawan ilmu, junjung perintah, jauhi maksiat. 3 sudah. Kemudian yang keempat, orangnya takut kepada Allah, senantiasa takut kepada Allah. Nah itu diantara tanda-tanda orang itu bisa dilantik Tuhan jadi wali. Wali itu ada 2, ada wahbi, ada kasbi, ada diusahai. Ya tadi teh alim syariat, alim hakikat. Orangnya mengamalkan ilmu, menjunjung perintah, menjauhi larangan, dan orangnya selalu takut kepada Allah. Nah itu kasbi namanya, kasbi. Cuma tetap ya Tuhan melantik. Cuma itu usaha dulu. Ya kalau usaha, ada juga orang lagi halus sudah dilantik, diparut sudah dilantiknya, barangkali berkat kuitannya. Nang ana dakwatu Abi Ibrahim gitu nah. Kada kawa dihiri. Ini nyakainya, nyadetunya minta lalu diparut. Nang kayak film Kian Santang juga kah? Tahu juga kah di Kian Santang? Itu kekanakan dia orangnya saktinya luar biasa. Cuma kuitannya kayaknya bubuhan wali juga. Mudilnya sama itu tuh untungnya
tuhfajul aulad wa auladul aulad bi taati abi wal ajdad kada kawadi anu waladul asad kada kawadihiri kada kawadiri ya kala al walad sirul abi, anak itu sir abahnya, kada kawadihiri. Kita pengguru kayak apa guru? Kada usah gen mencari abah kaid tuh, kada usah gen dicari. Mulai kita mudahan beilmu, mulai kita mudahan kawa mengamalkan ilmu, mulai kita mudahan jadi orang saleh, mudahan anak cucu kita menuruti kita. Ketujuh hadir ke majelis ilmu juga, ketujuh beramal ibadah. Kada usah cari kaidah tuh, kada usah. Ini betakon takon lawan abah, mama kayak pak arwah kai. Arwah kai itu beri malim ayam yer. Kan ngalih kalau dia tuh pang, dia tuh JPKI. Nah, ke atas sekalinya Firaun. Nauzubillah min jalik. Mampas ke kitab kada alim sakujar. Nah, jangan. Allah itu yukhrijul hayy minal mai. Tuhan mampu mengeluarkan si hidup datang dari si mati. Anjing tuh nah najis mugallazah, babi najis mugallazah, buruk inya lalu beulat. Ulat di anjing tuh di kitab fikih kada najis. Kada najisnya. Cuma jangan dimakan katakan. Dah boleh dimakan. Paham ya lo bentang kan? Yukhrijul hayy minal mai ngarannya. Ya kala tahir kalau yakhruju minan najis sarakuai gitu kan ya kala. Nah dinta anggur diparah jus namanya jus anggur halal tuh lalu berubah menjadi khamar memabukkan haram tuh sekalinya berubah jadi cuka halal tuh ya kala halal kepada haram, haram kepada halal. Ya kalau buntung itulah hidup tuh bisa berputar kayak itu. Cuma kita berdoa mudahan husnul khatimah. Amin ya Allah. Hidup jangan putus asa. Tuhan mampu mengeluarkan si halal datang di haram. Ya kalau mampu Tuhan mengeluarkan si tahir datang di najis. Tuhan mampu mengeluarkan si hidup datang di mati. Nutfah itu kan benda mati, air mani itu benda mati. Nah bergerak kita lihat kan itu kekuasaan Tuhan tuh lah. Dinta Tuhan mampu menjadikan alim seseorang. Abah mama kaidatunya kada alim. Yang penting jangan putus asa menuntut ilmu. Nyatakan sama kita boleh banget. Mengapa jar ulun kita menuntut sama itu yuk lihat anu syafaat ya tadi menyamani deh bukan nepotisme kada. Udah anak cucu kita alim-alim kaina nya siapa nang dicarinya nah pasti abah mamanya mana abah mana mama mana kai mana nini mana desanak mana keluarga jurang di neraka jahanam. Ya Allah kami kehendak masuk ya Allah kecuali kuitan-kuitan kami dikeluarkan ya Allah. Itu kalau di kitab tentang kekanakan yang ricik-ricik nang meninggal tuh nah. Ya kalau nya apa abut malaikat ridwan mau haur di muara lawang. Itu kalau kisahnya lapor ke Tuhan, kenapa tuh ada mau masuknya mengalihi orang masuk aja. Inta aja Tuhan nano cari abah mamanya suruh ke surga aja. Ya nang anak memberi syafaat ke kuitan pun bisa memberi syafaat ke anak. Ya kalau doa kita Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni. Ada kalau warfa'ni ya Allah angkat derajat ulun. Bolehlah kita meminta derajat tinggi. Apa dah boleh? Anu kawa syafaat. Ada kam anu sidin habaib, sidin tuh habib, keturunan nabi, wali ulang. Cuma orangnya aneh. Aneh itu aneh bagi kita orang awam. Kada aneh pun bagi orang nang hawas. Ujar sidin munya aku mati nih nah munya aku mati, tolong kuburakan di situ. Apa pian beb? Apa pian guru? Apa pian syekh? Itu
itu pekuburan orang nang mati maksiat. Situ orang pelacur ada, orang berzina, orang ini, orang itu, orang nang mati teler di situ juga. Apa pian di situ? Itu sabarataan jeung umatnya Nabi Muhammad. Aku kepingin berkubur di situ, mudah-mudahan berkat berkubur di situ ada cucunya Nabi Muhammad, ada orang alim, ada orang saleh, mudahan sabarataan itu diangkat Tuhan siksa kubur. Pelapah kurma yang dicarik Nabi Muhammad, pelapah kurma yang dicarik oleh Nabi Muhammad diandak di atas kubur nang katujuh namimah, katujuh gibah, katujuh nyembeti orang. Diangkat sejak kubur tuh pelapah kurma lain wali lain pelapah kurma kan bisa baca yasin, kan bisa belajaran, kan bisa mengajar, kan bisa sembahyang. Mudahan paham mandirulan ya kalau. Nah pelapah kurma andak pulang anu saparuhnya diandak ke kubur nang disiksa gara-gara kada tiis istibra, kada istibra masalah istinja. Ini tarkus salah, hukukullah, yang ini hukuku Bani Adam nguyai orang. Berarti dosa di kubur itu dua, hukukullah dengan hukuku Bani Adam. Karena kan najis itu maulah kadesah sembahyang wasiyabaka fatahhir waruza fahjur. Baju itu ditapas, jangan sampai najis. Wasiyabaka fatahhir khuzu zinatakum inda kulli jidin ay salatin. Tutup aurat, suci pakaian dari najis. Munya benajis kadesa sambayang. Tarkus salah ngarannya, hukukullah ngarannya, nguyai orang adu asah namimah itu hukuku Bani Adam ngarannya. Ternyata pelapah kurma yang dicarik oleh Nabi Muhammad selama inya sigar, selama itu betasbih, apalagi mah anda kambang. Malaikat pulang mahurung nang harum. Satu tasbih kambang, dua tasbih malaikat. Pelapah kurma tuh kurma aja. Malaikat kada mahurumnya kada harum. Apalagi nang ampun pelapah kurmanya. Ziarah ke kubur, baca yasin. Itu tuh ulun lihat di Martapura lah. Itu punya Jumat tuh masya Allah. Kubur tuh lakon kayak pasar. Kita di kampung terkadang hari raya aja nang Idul Fitri, Idul Adha gen banu sunyi juga. Ya kalau buntung lah, orang saben Jumat ulun ada melihat buntungnya orang tuh nah rutin saben Jumat mah ilangi kubur kuitan. Ulun sambat ngarannya, pian kada tahu juga. Kada usah gin disambat. Ulun lihat usaha orang tuh nah lancar, berduit, sugih, berumah, bisi mobil. Nah pegarang amalannya munya imbah bulik dari Jumatan sampai yang Jumat singgah ke kubur kuitan. Itu aja amalannya on lihat. Jadi munya handak sugih, sugih akan kuitan. Handak sugih, sugih akan kuitan. Inta. Ulun ada mendengar ceramah guru Bahit Barabai, mudahan sidin sehat panjang umur. Jadi jar guru Bahit Barabai ujar sidin mun handak nyaman di kubur, nyamani orang di kubur. Sekali lagi, mun handak nyaman di kubur, handaklah nyaman di kubur. Mudahan kubur kita raudhah min riyadil jannah. Mudahan dapat kiriman-kiriman macam-macam. Ya kalau buntang di kubur. Nah di kubur tuh kayak pesantren juga. Mengharap kiriman lah. Nah nyamani orang di kubur. Nah termasuk kita tadi Al-Fatihah tadi kan ila arjamil mu'minin wal mu'minat Al-Fatihah karena umpama betahlil baca doa arwah kita hadiahkan pahala ilmu kita, belajaran kita, pahala tahlil kita, amal saleh kita kepada kuitan kita. Itu ngarannya menyamani orang di kubur. Insya Allah munya kita mati kita pun kita Allah nyamane gana. Jadi jazaul amal itu bijinsil amal kama tadino tudanu kama tafalu tufalu. Jadi punya hendak nyaman di kubur, nyamani orang-orang yang dikubur. Dinta paham insyaallah. Saben malam sembahyang hadiah, kirimi abah mama, munya hari Jumat ziarah ke kubur sidin. Paham insyaallah. Nah
Handak suge nyamani kuitan. Hendak nyaman dikubur, nyamani orang dikubur. Man yarham yurham, man yu'ti yu'ta. Sama itu hukum alamnya, sama itu. Nah, sama itu telah. Nah, jadi sama itulah barangkali mengapa kita meminta mudahan jadi wali. Amin ya Allah. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha yuhibbu ma'aliyal umur wa asrafaha wa yakrahu sapasipaha." Artinya bahwasanya Allah Ta'ala yuhibbu itu senang, suka, ma'aliyal umur akan perkara-perkara yang tinggi. Itu idapat apa tuh? Idapat sifat kepada mausuf bepaling arti pasihal jinani ya, ai jannatul pasih, surga yang luas, luasnya surga yang luas. Martapura ban martapura. Ma'aliyal umuri akan perkara-perkara yang tinggi-tinggi, yang mulia-mulia. Wa asyrafaha muradib sama. Wa yakrahu sapasipaha, dan Tuhan kada senang, Tuhan benci akan ngi perkara-perkara yang hina, yang kada bagus. Nah, sama ini ma'aliyal umur itu pecah tiga. Sebagaimana sapa sipal umur ada tiga. Ma'aliyal umur dulu, perkara yang mulia dulu. Yang pertama fil aqwal, pada perkataan. Mudahan montong kita ketujuh baca Quran, mudahan montong kita ketujuh baca salawat, mudahan ketujuh montong kita azkar zikir wal adiyah, zikir-zikir doa-doa. Innallah yuhibbu ma'aliyal umur fil aqwal kal azkar wal adiyah. Itu contoh akwal. Contoh akwal, Quran, bismillah, zikir, doa. Yang kedua af'al. Af'al apa? Ibadah. Sembahyang, puasa, haji, umrah, bersedekah. Itu gawian-gawian yang Allah senangi itu. Itu yang Allah senangi itu. Yuhibbu ma'aliyal umur fil af'al. Sembahyang, sedekah, aqimus shalah wa atuz zakah, hablun minallah hablun. Nah, sama itu. Kemudian yang ketiga ada ma'aliyal umur fil ahwal. Nih di hati nih. Apa contohnya? Pemurah, ridho, sabar, syukur, qanaah. Mudahan hati kita isinya itu. Mudahan akhlak kita sama makarimal akhlak. Innama buistu li utammima makarimal akhlak wa innaka la'ala khuluqin azim. Innallah yuhibbu ma'aliyal umur. Tuhan himung hati nang penyabar tuh himung. Nikmal abdu innahu awwab. Nikmal abdu innahu awwab. Sepaling bagus hamba Nabi Sulaiman innahu awwab. Inya bersyukur. Diunjuki harta, diunjuki pangkat. Nikmal abdu innahu awwab. Siapa? Nabi Ayub diunjuki penyakit, ya kah? Rumah kebakaran, bini mati, anak mati, kebun kebakaran, binatang ternak matian, awak ada penyakit. Sabar Nabi Ayub. Sabarnya itu nah, nang wajib nahu sabirannya itu nah, ya kah? Napa? Nikmal abdu innahu awwab. Allah senang hati orang yang syukur. Allah senang hati orang yang sabar. Karena as-sabar nisful iman, was syukur nisful iman. Mudahan di hati kita sama itu. Amin ya Allah. Jangan penyarikan, jangan. Wa yakrahu sapasipaha. Tuhan kada senang yang rendah perkara. Apa pemuntungan? Gibah, namimah, dusta. Ikam dusta itulah. Jangan Tuhan, kita gen kada senang didustai. Ada di antara guru, aku jisin sebuting aja behada melawan aku. Aku sebuting aja ikam jadi murid kok pemantang. Napa? Jangan berdusta.
ikam masalah kurang adab kada bapak, ikam umpama beno turun mengaji kada bapak, ikam belajaran taguring kada bapak, cuma jangan guring, cuma sebutingnya jangan dustai guru, itu aja sebuting. Tuhan gin kada katuju, makhluk gin kada katuju. Itu pemuntungan sapa si sepaha tadi. Akwal afal apa afal? Maksiat, naujubillah min jalik, minuman, maubat, kacubung. Mudahan selamat anak cucu. Tuhan kada katuju. Tuhan kada katuju untungai. Atau ahwal, pamalar, penyarikan, suuzan, sangka jahat. Sangka jahat lawan orang tuh ada bagus. Sangka A, sangka B, sangka C, sangka D. Ada sangka D tebuat. Gitu ta. Sama itu lah. Jadi mudahan kita takhaluk bi akhlakillah. Dan apabila mendapati martabat yang mulia, maka jangan merasa mulia, karena tiada ada martabat bagi orang yang merasa di hadrah Allah Ta'ala yang maha tinggi. Bahkan malulah ia kepada nyak-nyaknya Allah, seperti lilin di hadapan matahari. Ya Allah, buntang ilmu kita tuh buntung jerom diculup ke laut, diangkat sedikit banget besahnya jerom tuh gin besahnya kada kelihatan. Tuh ilmu kita tak, ilmu Tuhan nang kaya lautan buntung lalu kita alim, lalu kita mulia, ilmu ulun, lam latifun, mim milkun, lalu sombonglah dikiau guru kada ada mahirani lagi, dikiau utuh toh jam berapa toh, ujar mama abah nih datang di pahumaan ranai sama itu si utuh ini nih. Mama pemahamannya kuitan bini itu pemahaman lawan anak tuh pemahaman anu abahnya mulai sekarang anak kita jangan lagi dikiau utuh. Napa aja kuitannya kita mulai beri utuh-utuh sudah berubah kangarannya anak kita. Wah ini guru mau honor begaji kan belum, mai PNS kan belum. Oh sama itu kah kuitan laki itu bahasa mengiau ampi utuh ro jam berapa ro jam 11 jar. Oh madar ro tuh belum tahu guru ro tuh rusak. Bujur juga guru bagi saya itu ro tuh rusak. Sombong tuh apa abah wastakbara wakana minal kafirin. Mudahan jangan sombong. Orang sombong tuh kada ingat Tuhan yang memberi pangkat di hadapan matahari. Oleh karena itu senang berkumpul dengan orang-orang yang mulia seperti ulama, habaib, ulama-ulama besar, supaya jangan sombong. Itu buntungnya. Itu tak. Kalau kita di kampung rasa pak alimnya karena orang lain kadap beritaan. Coba bawa ke padang orang alim, dengari cara mahsidin. Kaya belum mutalaah gitu nah. Hanyar puga mendengar cara mah tuh nah. Saurang di kampung rasa nyakade beritaan. Lilin gintarang di kampung tuh. Coba bawa ke padang nang lampu-lampu nang ini nih. Oh lilin memberi maras baka pinggir lilin. Tajalul, tawadhu, khudu. Jadi kita nih untungnya punya beilmu, jangan ampih belajar, jangan ampih berdengar. Alaikum ibadah wal istifadah, supaya kita itu sekali murid tetap murid, karena hilang rasa guru aja hidup. Paham ya? Nah sama itu. Khasiat barang siapa menulis akan al-ali 110 kali dan digantungkan akan dia di atas anak-anak kecil. Nggih. Terserah aja tak anak diulah kalong kah, anak diulah gelang kah, atau diulah ikat pinggang kah,
atau orang bahari ada kalau kopiah jangang bahari, kopiah jangang kawa diandaki kertas gitu tak ada juga bahari halilipan masuk menggeling halilipan nah kopiah jangang. Nah jadi sama itu tadi digantong kecil, insya Allah ditunjuki akalnya kepada kebaikan satu, atau digantungkan atas orang yang fakir miskin, insya Allah mendapat ia akan kesenangan dan murah rezeki. Berapa tadi? 110. Sama ini aja untungnya. Anu tulisi ya Ali ya Ali ya Ali ya Ali ya Ali 10. Kemudian berapa baris tak? 10 baris lah. 10 baris berarti berapa? 100. Nya 100 berapa tadi? Nah tambahi lagi sabaris. Ya Ali ya Ali ya Ali. Nah andak di toko kah? Andak di jualan. Andak di insya Allah orang ketujuan singgahan. Orang pelihatan barang itu sigar-sigar, bagus-bagus, singgahan orang. Itu tak. Jangan di fotokopi dijual lah. Nah, nak berjualan anu wapak sih dia. Paham ya kalau bentang? Nah inggan situ. Kemudian halaman 15, berakhlak dengan nama Tuhan kita Al-Kabir. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita saleh salihah, yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim.